Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma taqsir ba'dil mutaakhirina napun utawi sembronone sebagian wong-wong akhir generasi belakangan fala yu'tabaru mongko ora den alap tulodo apa bihi taksir. Wa innama zakarna ya, kalau sekarang ini ya ada tokoh-tokoh agama yang sembrono ya tidak bisa dijadikan panutan, tidak bisa dijadikan ukuran. Wa innama zakarna ning pestine nutur sapa ingsun hadzal fasla ing kelah pasal la Allah li Allah yubiza ngono supaya ento ora apa ya maidu ora mencela karena salah paham fihi min dalam ulama sapa mukhalifun wong kang menentang jahlan krana orang ngerti minhu saking fasal ya jalan krono arahe orang ngerti minhu saking mukhalif ngono ding minhu saking mukhalif bimaqasidil qaumi kelawan pira-pira tujuane kaum fi umurihim ing dalam pira-pira urusane kaum ya au ya gluta utawa keliru sapa mukhalif ing dalam utawa keliru fihim ing dalem kaum sapa mubtadiun pemula salimus sadri kang selamat atine tapi lam yakhuz orang ngalap sapa mubtadi minal imsa ilmu haqqau ing hake ngilmu. Jadi Imam Syafi'i membahas pasal ini supaya orang-orang yang menentang para ulama kita ini tidak lalu mencela mereka karena enggak ngerti. Dan termasuk juga para pemula seperti kita-kita ini supaya tidak salah paham tentang mereka. Lalu kita adem kromo aja kalau begitu boleh kita bermewah-mewah, boleh kita mengejar jabatan misalnya. Kita harus tahu bahwa itu tidak semata-mata ada tujuannya. Kiai As'ad Samsul Arifin Situbondo itu dalamnya gede maklum-maklum mewah sekali rumahnya itu Kiai As'ad itu mewah sekali. Tapi beliau itu seharian itu beliau ada satu lincak di ruang tengah gitu. Apa namanya seperti ya lincak tempat berbaring gitu yang sederhana sekali di ruang tengah ya. Beliau menghabiskan waktunya di atas lincak itu. Nah orang kan berpikir wah ini berarti kita boleh kita bermewah-mewah, kiai saja bermewah-mewah juga. Padahal kiai-kiai itu membangun seperti itu bukan untuk bersenang-senang. Apa kata Kiai As'ad tentang rumah beliau? Ya, saya bikin rumah begini ini supaya tamu-tamunya kerasan dari mana? Saya bikin rumah begini ini untuk hormat tamu saja supaya tamu-tamunya kerasan. Gawe omah gede apik iku ben untuk menghormati tamu. Niate untuk menghormati tamu lah. Ki As'ad dhewe ora menikmati wis lo mahalamen ngene lincak sedina-dina ngono. Ya ora butuh pamer apa. Hal-hal macam ini. Jadi kita harus mengerti tujuannya. Mergo thariqah kiai-kiai, thariqahnya kiai-kiai itu ya
bisa berbeda-beda, tapi tujuannya sama, yaitu apa? Membersihkan diri, tazkiyatun nafs li ibadatillah. Nah, fa in qila mongko lamun ditakokake kaifa yaliqu kepriye patut apa haza iki bihali ahli ilmi kelawan tingkai ahli ilmu wa tajarrudi lan ahli tajarrud wa zuhdi lan ahli zuhud wa arbabi sabri lan ahli sabar wa riyadhati lan tirakat. Lu napa Pak mengejar dunia, mengejar kedudukan seperti ini itu patut dilakukan oleh ahli ilmu, ahli tajarrud, ahli zuhud, ahli sabar dan ahli tirakat. Fa'lam mongko ngerti sira anna hadza syai' astune ikilah suci-suci iku makhuzun den alap binas sunnati saking sunnahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumbal maksudu nuli utawi kang den sejo iku husul qanaati hasil qanaah wal uddati lan sangu lattiba isyarri ora nek ngetut nuruti kejelekan. Aku eling iku fi badin nuskah iku rasa itu asyarahi. Syarahun itu geragas. Bukan syarri tapi syarahi. Pakai ono hae. Ya. Gunmu ono hae apa? Ono kan syarahi. Littiba'i syarahi krana arah nuruti geragas ya rakus wa syahwati lan syahwat wa du'filan apes anihtimal usrati saking nanggung kesulitan wa syiddati lan kesusahan. Ya kalian harus tahu bahwa ini adalah sunnah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Yang tujuannya adalah untuk mendapatkan qanaah, untuk mencapai qanaah dan mendapatkan bekal ibadah, bukan menuruti rakus atau syahwat. Bukan karena lemah di dalam menanggungkan kesulitan dan kesusahan, ndak. Wa aktsaru mataro lan akeh-akeh barang taro kang ningali sira fi aqibidal ka ing dalem burine mengkono-mengkono mazkur ya oleh wiridan sing kaya-kaya kanggo memperoleh dunia. Ya, sing paling akeh yang dihasilkan dari itu iku qanaatul qalbi. Trimone ati, qanaahe ati. Qanaah iku trimo. Wa faqdu qalbil ju'i lan ilange asune ngelih. Rasa lapar itu diibaratkan seperti anjing. Karena apa ya anjing itu seperti disebut di Quran itu. Anjing itu seperti yang disebut Quran itu. Piye iku? Kalau diberi atau tidak diberi, dia tetap melet terus karena pengen dapat. Lapar itu juga gitu, berharap dari sana sini. Ya. Itu lapar itu. Kadang-kadang dia tahu tidak mungkin dapat aja masih dikejar karena lapar. Ya ilange asune ngelih. Dalam arti rakus yang timbul dari rasa lapar ya. Wa dhu'fihi lan apese ngelih, lemahnya badan karena lapar. Nah, wasuluhu
ngono. Yang suluwuhu ini jadi nek waddu fihi ini ataf kepada kalbil ju, tapi wasuluwuhu ini ataf kepada qanaah. Wasuluwuhu lan apa laline wong anitoami saking panganan. Wa nuhmatihi lan ngarepake panganan. Waqat alimalan teman-teman wis ngerteni dalika mungkon-mungkon mazkur sapa man wong imtahanahu kang nampa ujian sapa man hu ing tirakat ya, hu ing zalik fi akbi dalik ya. Jadi sebagian besar dari apa yang bisa kita lihat di sesudah tirakat, sesudah melakukan amalan-amalan yang menjadi sunnah Rasulullah SAW itu yang dikatakan manfaat bisa mendatangkan manfaat dunia itu. Nah, para ulama itu melakukannya, kalau melakukannya itu kebanyakan yang kita lihat sebagai hasilnya adalah bahwa kemudian para ulama itu mendapatkan qanaah. Tidak lagi dikuasai oleh rasa laparnya. Bahkan melupakan, tidak lagi membutuhkan makanan, ya, tidak membutuhkan makanan. Dan mereka itu tahu tentang itu, mereka sudah tahu. Maka para ahli ilmu, ahli kesabaran, ahli zuhud itu ketika mereka melakukan wirid surat Waqiah misalnya, itu bukan untuk mencari kesenangan dunia, bukan. Untuk mendapatkan qanaah dan bekal ibadah. Fa'alam mengko ngerti sira hadil jumlah ta ing ikilah jumlah muwafaqan halidin paringi pitulungan insyaallah ngrasakake sapa Allah taala. Ya, demikian uraian tentang riya sebagai sebagai noda atas amal. Nah, al-qadihus tsani utawi noda kang kedua. Qadih itu noda, cacat. Iku al-ujbu ujub. Wa nama yalzamuka an aing bestine wajib ing sira apa istinabu ngedoi ujub li amro ini krana alasan loro. Idahuma kang ta salah sijine loro iku annahu setune ujub ku yahjubu ngaling-aling apa ujub an taufiqi saing pitulungan wa ta'yidilan lan bantuan Allah taala saing ngrasane Allah taala fa innal mujibah moko setune wong kang ujub iku mahdulun den inaake. Ya, pertama karena ujub itu akan menghalangimu dari pertolongan Allah karena seorang yang ujub itu ya mengagumi diri sendiri, membangga-banggakan diri sendiri. Itu dihinakan, dia akan dihinakan orang seperti itu. Wa idzan qata'a mengkonalkane pegot al abdi saing kawula apa at-ta'yidu bantuan wa taufiq lan pertolongan Allah taala saing ngrasane Allah taala fama asra'a mongko duh gawa utawi apa iku asra'a nyepetake apa ma ing barang ma ing barang yuhliku kang binasaake apa ma utawa yahliku ma ing barang yahliku kang binasa apa ma ya. Kalau seorang hamba itu terputus dari pertolongan dan bantuan Allah, maka alangkah cepatnya dia akan mengalami kehancuran.
kebinasaan. Walidzalika lan krana kono mazkur qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salasun ta telu iku muhlikatun binasaake apa telu. Ada 3 hal yang bisa membinasakan, menghancurkan orang. Apa iku syuhun, yaiku medit mutaun kang den nut ditaati. Pelit yang ditaati. Itu maksudnya kalau eman-eman lalu ya betul-betul enggak jadi ngasih, itu pelit yang ditaati. Wahawan mutbaun, dan hawa nafsu yang dituruti. Wa ijabul mar'i lan ujube wong binafsi lan awake dhewe wong. 3 hal ini bisa menghancurkan seseorang. Pertama, pelit yang dituruti. Ya, ini penting diperhatikan ini. Kalau kamu misalnya ada orang minta dan kamu punya, kamu bisa memberi. Kamu punya dan bisa memberi. Ya, itu udah kasih aja sudah. Walaupun kamu merasa, aduh masa tak kasih, eman-eman. Jangan turuti. Kalau kamu eman-eman itu dituruti, itu muhlikah, syuhun mutok, pelit yang dituruti. Itu mengundang bencana. Ya, itu sudah. Pokoknya kalau hatimu merasa kamu sebetulnya ada mampu kok merasa sayang, eman-eman, itu pelit. Jangan turuti, udah kasih aja sudah. Karena kalau kamu turuti bahaya. Karena sukun mutok itu muhlika, bisa menghancurkan orang. Yang kedua, hawa nafsu yang dituruti. Ya, kalau kamu menginginkan sesuatu yang kamu bayangkan enak sekali, padahal kamu tahu sebetulnya kamu tidak butuh, itu namanya hawa nafsu. Kamu kepingin padahal kamu tahu bahwa itu tidak butuh, bahwa kamu tidak membutuhkannya. Hawa nafsu. Jangan turuti, jangan turuti. Melaku-melaku roh esteler, kemeceri kan, padahal kerjanya orang butuh. Oh, ora usah tuku, aja turuti. Itu kita harus melatih hawa nafsu kita seperti itu, karena ini bahaya, ini muhlika. Dan yang ketiga itu terpesona pada diri sendiri, mengagumi diri sendiri, itu ujub, mengagumi diri sendiri. Itu namanya ujub, itu merusak sekali. Ujub itu merusak sekali. Ini alasan yang pertama. Jadi ujub itu menghalangi pertolongan Allah. Wastani takang kaping pindho iku ana ustune ujub iku yufsidul amala, ngrusak apa ujub al amala as-shalihah ing amal saleh. Wal dzalika lan krono mazkur kala ngendika sapa al-Masih wa Isa alaihi salatu salam, kanjeng Nabi Isa al-Masih alaihi salatu salam, piye ngendikane Nabi Isa, ya ma'syarul hawariyin kam min sirajin qad adfa'athur rihu. He para hawariyun, kam pira wae min sirajin, ya kam iku pira wae min sirajin utawi lampu, qad adfa'athu teman-teman mateni hu ing lampu apa arrihu angin. Ya, sentir uplek iku nek keterak angin ya mati, iso mati. Wa kam lan iku pira wae min abidin utawi wong kang ngibadah, ya qad afsadahu kang temen-temen ngerusak hu ing abid apa al ujbu ujub. Ujub itu merusak seorang hamba yang beribadah sebagaimana angin mematikan lampu uplek. Wa iza kana nalikane ana apa al maksud kang den sejo wal faedatu lan faedah iku al ibadatu ibadah
Wa hadhil khoslatu khali utawi ikilah tingkah yaiku ujub iku tahrumu ngalang-alangi apa hadil khoslah al abda ing kawula hatta la yahsula sehingga ora hasil lahu kedue kawula apa khairun kebagusan ya. Ya. Nah, fa in khasola mongko lamun hasil lahu kedue kawula apa khairun kebagusan faqalilun mongko kusithik min dzalika sae mengkono wong faqalilun mongko utawi sithik mongko iku utawi sithik min dzalika sae mengkono ujub iku yufsidu ngrusak apa sithik saking ujub hu ing khair hu ing kebagusan hatta layab qo sehingga ora keri biadihi kelawan tangane kawula apa saeun wiji-wiji ya nek ngono kahanane ya ketika tujuan seorang hamba itu adalah ibadah, yang dituju adalah ibadah. Seorang hamba ini tujuannya ibadah. Nah, sementara itu ujub ini bisa menghalangi seorang hamba dari tujuannya itu. Karena kalau ujub dia tidak akan mendapatkan kebaikan apa-apa. Kalaupun dia mendapatkan kebaikan, maka sedikit saja dari ujub itu bisa merusak kebaikan yang dia dapatkan. Sehingga tidak ada apapun yang tersisa di tangannya. Ya. Artinya ya, kalau tujuannya ibadah, sedangkan ujub itu sangat berbahaya karena merusak ibadah, ya. Fahakikun mongko iku patut apa ayah daro yen to wedi sapa kawula mindalika sae mengkono-mengkono ujub ya wedi menjauhi menghindari wa tahaffaza lan jaga-jaga sapa kawula maka sepatutnya seseorang itu harus menjaga dirinya menjauhi ujub. Wallahu ta'ala Allah ta'ala wal taufiqi zat kang nguasani pitulungan wal ismati lan pangreksa. Fa in kila mongko lamun den takokake, fa ma haqiqatul ujbi? Mongko ta iku apa haqiqatul ujbi utawi hakikate ujub? Wa malan iku apa maknahu utawi maknane ujub? Wa malan iku apa taksiruhu utawi dampake nglabetine ujub, tegese dampake ujub. Wa malan iku apa hukmu ta hukume ujub? Fabayin mongko mbok inggih jelasake panjenengan lana maring kita zalika ing kono-kono mazkur. Kalau kamu bertanya apa sih hakikatnya ujub, apa maknanya, apa dampaknya dan apa hukumnya? Fa'lam mongko ngerti sira ana hakikatul ujbi, sedune hakikate ujub iku isti'zamul amali, nganggep gedhe ngamal as-sholihi kang saleh. Ya, ujub itu apa? Hakikatnya ujub itu. Hakikatnya ujub itu adalah menganggap besar suatu amal soleh. Menganggap besar suatu amal soleh. Iku sik apa? Ada amal kamu orang sholat 2 rakaat, wah hebat aku ini sudah bisa sholat 2 rakaat. Orang-orang tidur semua ngelinter, ngiler ya. Aku malah sholat 2 rakaat, hebat aku ini. Istiqdamul amal soleh. Ya. Itu ujub. Nah, wa tafsiluhu utawi rinciane ujub inda ulama ina rahimahumullah, munggu ulama kita rahimahumullah iku zikrul abdi ilinge kawula husula syarafil amali sholihi ing hasile
kemuliaan ing amal soleh bisain sebab suwiji-wiji dunallahi azza wa jalla sakliyane Allah azza wa jalla awin nasi utawa sebab menungso nganggep bahwa itu disebabkan oleh manusia selain Allah awin nafsi utawa sebab awake dhewe. Nah, kalau definisinya yang rinci menurut ulama kita, ujub itu artinya apa? Ujub itu adalah mengira, menganggap bahwa suatu amal soleh, suatu kemuliaan amal soleh itu diperoleh dari selain Allah, diperoleh karena sebab selain Allah. Apakah itu sebab sesama manusia atau sebab yang lain, sebab uang misalnya, sebab kekayaan, atau sebab dirinya sendiri, atau sebab dirinya sendiri. Jadi dia tidak punya anggapan bahwa keberhasilannya memperoleh kemuliaan amal soleh itu semata-mata berkat pertolongan Allah. Kalau dia seperti itu berarti ujub. Kalau menganggap bahwa keberhasilannya memperoleh kemuliaan amal soleh itu bukan semata-mata dari pertolongan Allah berarti ujub. Kalau ketika sapa ulama qad yakunu terkadang ana apa al ujbu ujub iku musallasan. Ya. Musallasan itu tegese ya dibagi telu. Musallasan den bagi telu. Bi ayazkura lan yen to eling sapa wong dalika ing mengkono-mengkono mazkur yaiku husul amal shalih, husul sarafil amal shalih bisa indunallah. Ya. Min hadhi salasati saking ikhlas telu jami'an sekabehane yaiku an-nafsu wal khalqu wa syai'u. An-nafsu dirinya sendiri, wal khalqu sesama manusia, wa syai'u lan suwiji-wiji harta benda misalnya. Ujub itu terkadang memiliki muatan tiga hal ini, menganggap bahwa keberhasilan memperoleh kemuliaan amal soleh itu dari dirinya sendiri, dari berkat sesama manusia atau berkat harta benda. Tiga hal, ketiga-tiganya ada di situ. Ya. Wa musannan lan apa dibagi ora berarti ya apa musallasan itu artinya ora kok dibagi telu tapi apa jenenge piye apa mengandung tiga unsur ngono ae. Musallasan itu mengandung tiga unsur. Wa musannan lan mengandung dua unsur. Bi ayyazkaruhu kelawan ya terkadang dua unsur saja. Bi ayyazkaruhu kelawan yen to eling sapa wong hu ing zalik minasnaini saking loro. Apa karena dirinya sendiri atau karena harta benda? Dirinya sendiri dan harta benda, dirinya sendiri dan sama manusia dan harta benda. Pokoknya dua. Wa muwahhidan kadang siji tok, satu unsur saja bi ayyazkaruhu kelawan yen to eling sapa wong hu ing husulu syarafil amali shalih dalik min wahidin saking siji karena dirinya sendiri saja atau karena sama saja atau karena harta benda saja ya, itu ujub. Pokoknya kalau orang menganggap bahwa keberhasilannya memperoleh kemuliaan amal soleh itu disebabkan oleh selain Allah, itu ujub ngono ae Mas pokoke.
Ya, wadidul ujbi utawi wali ane ujub iku zikrul minnati, ngeling-eling peparinge Allah. Wa huwa utawi zikrul minnah iku ayyazkara yen to eling sapa wong annahu setuhune dzalik amal sarfu amal shalih iku bitaufiqillahi sebab pitulungane Allah subhanahu maha suci Allah. Ya. Wa annahu lan sedune Allah iku alladzi zat syarrafahu kang mulyaake sapa Allah wa azzama lan ngegungake sapa Allah sawabahu ing ganjarane wong. Wa qaddarahu lan gawe kongang sapa Allah menjadikan mampu sapa Allah ing kawula. Kebalikan dari ujub adalah mengingat anugerah Allah. Anugerah apa itu? Yaitu ingat bahwa keberhasilan yang peroleh kemuliaan amal soleh itu semata-mata sebab pertolongan Allah dan bahwa Allah lah yang memuliakannya. Allah lah yang menjadikan pahalanya besar. Allah lah yang membuatnya mampu melakukan amal soleh itu. Ya. Iki biar aku diuling ini juga sama Mbah Misbah. Ya. Kowe iku antarane syariat karo hakikat kudu maju bareng. Syariat karo hakikat kudu maju bareng. Syariate kowe diwajibake nglakoni salat niku syariat. Mulane kowe wajib nglakoni tumandang nglakoni salat. Tapi nalika nglakoni salat itu kowe kudu eling Allahu Akbar iku kudu eling bahwa olehmu iso nglakoni iki krana sebab pitulungane Gusti Allah. Syariat dan hakikat. Syariatnya adalah bahwa kita dibebani taklif kewajiban sholat 5 waktu. Hakikatnya yang menjadikan kita mampu melaksanakan kewajiban itu adalah pertolongan Allah. Kalau bukan karena pertolongan Allah, tidak akan kita mampu melakukannya. Wa hadza dzikru ta'iklah zikir iku fardu inda dawail ujbi ing dalam nalikane anane pira-pira pengajake ujub. Ya, naflun lan sunnah ya, tur sunnah fi sa'iril awqati ing dalam sekabehane pira-pira wektu. Setiap saat ini kita disunahkan untuk apa namanya? Untuk mengingat anugerah pertolongan Allah setiap saat disunahkan. Nah, pada saat dalam keadaan bahwa di situ ada banyak godaan untuk ujub, ya kita wajib mengingat. Kita wajib mengingat anugerah Allah. Umpamanya, ya. Ketika orang pidato, ceramah, pengajian, jadi mubalek, ceramah pengajian, itu di situ ada dawail ujbi. Oh, mereka wah, ngopo-ngopo dikeploki wong akeh, banyol wong do guyu, wah ini, boleh hebat aku, ya, boleh ampuh aku. Itu ada godaan untuk ujub. Nah, pada saat itulah harus ingat pada pertolongan Allah. Makanya orang NU itu dulu ini yang membuat, Masya Allah ini luar biasa. Ini yang membuat odo-odo, yang membuat inisiatif itu Kiai Ahmad Abdul Hamid Kendal. Kiai Ahmad Abdul Hamid itu kakaknya Kiai Wildan Abdul Hamid Kendal. Jadi Kiai Ahmad Abdul Hamid itu membuat inisiatif tradisi
untuk disebarluaskan sebagai tradisi di kalangan orang-orang NU, bahwa di setiap akhir pidato, setiap akhir ceramah pengajian, sebelum salam itu lalu menyebut zikir wabillahi taufiq wal hidayah. Asal wabillahi taufiq wal hidayah. Ini untuk apa? Mengingatkan bahwa Allah yang memberi taufik itu Gusti Allah. Ya. Bahwa Allah yang memberikan pertolongan sehingga aku mampu berpidato, berceramah secara gegap gempita begini ini karena pertolongan Allah. Dan kalau orang-orang yang mendengarkanku ini mendapatkan hidayah, hidayah itu dari Allah, bukan karena aku. Wabillahi taufik wal hidayah itu maknanya begitu. Wah, ini alhamdulillah lalu menjadi tradisi yang dipakai secara luas oleh kalangan Nahdlatul Ulama. Billahi taufik wal hidayah. Sehingga menjadi populer sekali. Nah, bareng kemudian zaman Orde Baru itu Golkar kepengen mendekati NU. Lalu orang-orang Golkar itu kan mereka bikin macam-macam. Pak Harto itu bikin MUI, itu kan untuk nyaingi NU. Itu nggawe Gupi biyen niku. Milenial orang ngerti blas. Aku lali istikatane apa Gupi. Gupi itu pokoknya mereka bikin madrasah dan ada kumpulan guru-guru madrasah sendiri. Itu orang Golkar. Jadi idenya adalah untuk mengambil alih pengaruh NU ini dari masyarakat. Waktu itu Golkar. Nah, supaya bisa melakukan penetrasi ke dalam kalangan NU, bisa diterima oleh kalangan NU, maka orang-orang Golkar ini juga membiasakan zikir yang populer ini. Orang Golkar itu lalu setiap habis pidato ya tiru-tiru muni wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga di mana-mana orang Golkar itu kalau pidato ya pakai wabillahi taufik wal hidayah itu. Nah, karena di Golkar itu juga banyak orang Muhammadiyahnya, akhirnya orang Muhammadiyah ya banyak yang pidato pakai billahi taufik wal hidayah. Takoki orang aku ya. Mergo isin ngono ae. Jane asline ngono. Akhirnya Muhammadiyah ya melu billahi taufik wal hidayah. Terus kayak Ahmad Abdul Hamid itu lah berkeluh. Lah kok terus dipakai semua orang gini? Ini kan ciri khasnya kan selalu enggak jadi ciri khas NU lagi. Kalau gitu bikin ciri khas yang baru bikin yang baru kita. Nah, terus itu tadi muncul inisiatif zikir yang baru. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Ya lah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wah, aku ae keliru nek ngomong menawa. Pemene wong ora ngaji. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Iki nek wong ora ngaji kangelan muni. Wong iku mat apa jenenge mat karo apa? Dawa cendeke nek ora setiti kliru maknane. Wallahul muwaffiq mat tasdid itu harus tepat, kalau ndak maknanya keliru. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku al muwaffiq, zat kang paling pitulungan ila aqwamit thariqi, maring paling jejeke dalan. Ya. Wes. Lah wah, iki apik banget iki sing aja dibikin sulit begini oleh Kiai Ahmad Abdul Hamid itu karena tahu bahwa yang biasanya yang ngaji itu orang NU, liya-liyane kan mualaf-mualaf kabeh. Sing ngaji kan mau wong NU tok. Dadi liyane keliru-keliru, liyane iku arep tiru-tiru, iku klira-kliru. Keliru ana sing muni wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Harus saing mantepe. Keliru.
Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Iku manane wallahu ta'ala Gusti Allah iku al muwafiq kang nyetujoni ngono. Ila aqwamit thoriq maring pira-pira kumpulane wong kang mlaku. Ngono. Sekeliru. Iki. Nah, belakangan setelah NU kembali ke Khitoh, wah terus wong alap-alap do melok mlebu NU kabeh. Akhirnya terus wong NU balik meneh muni billahi taufik wal hidayah. Mergo arep muni wallahul muwaffiq iku kaangile ra karuan. Kangelan balik ning billahi taufik wal hidayah. Kenapa? Karena ini ada dawail ujub. Ya. Pidato di depan orang banyak ini ada godaan untuk ujub. Aku dijazai Kiai Mubashir Paraan Ngadirejo Temanggung ya. Ngadirejo Kiai Mubashir Ngadirejo. Kemudian santrine Mbah Bisri dijazai saben bar pidato begitu rampung bar salam iku supaya ndang gage zikir Masya Allah tabarakallah saake-ake paling ora ping 12 saake-ake minimal ping 12 Masya Allah tabarakallah iki supaya tidak terkena penyakit ain. Penyakit ain itu penyakit yang timbul karena tidak tahan menerima pandangan kagum dari orang banyak. Itu penyakit ain. Penyakit yang timbul karena tidak tahan melihat pandangan kagum, mata yang kagum dari orang lain. Itu penyakit ain. Nah gejalanya bisa macam-macam, bisa fisik, bisa psikologis. Bisa fisik, ada orang kena penyakit ain itu keluarnya itu sakit panas, demam. Itu ain. Karena tidak tahan pada menerima pandangan kagum dari orang. Fisik, bisa fisik. Tidak tahu sakitnya bisa macam-macam fisik. Bisa juga psikis, kejiwaan. Terus dadi mlete, kementus barang. Kemaki, lara ain, ya. Penyakit ain. Nah, di setiap waktu walaupun tidak sedang melakukan satu amal di depan orang banyak, kita disunahkan untuk senantiasa mengingat zikir, melakukan zikir, mengingat pertolongan Allah ini. Naam wa amma ta'sirul ujbiana pun utawi dampai ujub fil amal ing dalam ngamal. Iku kala ngendika sapa ba'du ulama ina sebagian ulama kita, al mujibu ta wong kang ujub iku yantaziru ngenteni sapa ujub al ihbata ing ihbat itu penghancuran, ihbat. Fa in taba mengkalamun tobat sapa mujib qabla mautihi ing dalam sadurunge matine mujib ya salima mengko selamat sapa mujib. Wa ilalan lamun ora tobat sapa mujib ya bita. Gocek sapa mujib ya. Dihancurkan sapa mujib. Ya, wa ilahi lan maring ngene iki maring keterangan iki Zahaba berpendapat sapa Muhammad bin Sabir min syuyukhil karramiyati setengah saking tokoe golongan karramiyah. Wal ihbatu ta penghancuran indahu mungguwe Muhammad bin Sabir iku ayyadhaba yen to ilang anil amali saking ngamal apa jami'ul asma'il hasanati sekabiane
pira-pira arane kebagusan hatta la yastahiqqa sehingga orang ngekaki sapa wong bidzalika kelan kono-kono ngamal sawaban ing ganjaran wala midhatan lan ora nek pujian albattata babar pisan. Seorang yang ujub itu dia menantikan penghancuran. Kalau artinya menantikan penghancuran itu ya tidak langsung dihancurkan amalnya. Tapi dilihat dulu apakah dia bertobat sebelum bertobat sebelum mati atau tidak. Kalau sebelum mati dia bertobat dari ujubnya, ya amal-amalnya ini selamat. Amal-amalnya selamat kalau dia bertobat sebelum mati. Tapi kalau tidak bertobat sampai mati tidak sempat bertobat, ya hancur seluruh amalnya ini hancur, enggak ada pahalanya semua. Enggak ada pahalanya sama sekali semua. Kalau orang yang ujub ini tidak bertobat sebelum mati. Oh, ini pendapat dari Muhammad bin Sobir, salah seorang tokoh Karomiyah. Nah, ya. Wa fi qouli ghairi lan ing dalem pendapate sakliyane Muhammad bin Sobir, huwa utawi ujub iku zihabul idafi ya kenal di ora ilange tiklan la ghairu ora nek liyane. Yang hilang karena ujub itu adalah kelipatan pahala dari amal. Itu yang hilang. Kalau pahalanya amal itu sendiri satu pahala dia pasti dapat. Tapi kelipatannya hilang. Itu menurut pendapat yang lain. Ya. Fa in qulta moko lamun ngucap sira, kaifa yaltabisu? Kepriye jumbuh al abdil arifi ngatasi kawula kang kenal marang Allah ahli ma'rifat jumbo apa ma barang apa annallaha ya jumbo apa annallah taala sedune Allah taala huwa ya Allah iku allazi zat waffaqa kang mitulungi sapa Allah lil amali sholih maring amal saleh wa azzama lan ngagungake sapa Allah qadrahu ing derajate kawula wa aksara lan gawe akeh sapa Allah sawabahu ing ganjarane kawula bi fadlihi kelawan kemurahatiane Allah lan lumane Allah ban hilan kanugrahane Allah. Apakah mungkin ada seorang yang mengenal Allah dan kemudian dia merasa kemudian tidak jelas baginya. Apakah mungkin, bagaimana mungkin terjadi ada orang yang mengenal Allah kemudian tidak jelas baginya bahwa Allah lah yang memberikan pertolongan, bahwa Allah lah yang memperbesar pahalanya, yang meninggikan derajatnya dan seterusnya. Apakah bagaimana mungkin itu terjadi pada orang yang mengenal Allah? Singkatnya, apakah mungkin? Bagaimana mungkin orang yang mengenal Allah kok bisa ujub? Mana mungkin orang mengenal Allah kemudian dia menjadi ujub? Ya. Fa'lam mau ngerti sira hahuna ing dalem kono anna hahuna sedune ing dalem kono nuktah faedah latifatan kang lembut wa dakhiratan lan simpenan sarifatan kang mulya. Tahu ya di dalam hal ini ada satu poin yang sangat lembut yang merupakan tabungan yang mulia. Wa huwa utawi nuktah iku annan nasa sedune menungso fil ujbi ing dalam ujub iku salah satu asnafin ana telu pira-pira golongan.
Ada 3 macam manusia ujub itu. Sinfun ta sak golongan, hum ya sak golongan iku al mujibuna wong kang ujub bikulli halin kelawan sekabehane tingkah. Orang yang ujub orang yang senantiasa ujub, yang ujub dalam semua hal. Ada satu kelompok orang yang ujub dalam semua hal. Wa huwa utawi wong sing ngono iku al mu'tazilatu wong mu'tazilah wal qadariyatu lan wong qadariyah. Alladzina la yarona ya iku wong-wong la yarona kang ora ningali sapa alladzina lillahi tetep kedue Allah alaihim ing atase alladzina minnatan ing peparing fi af'alihim ing dalam pira-pira lakune alladzina wa yungkiruna lan padha ngingkari sapa alladzina al-auna ing pitulungan wa taufiqan ya pitulungan al-khassa kang khusus ya wa lutfa lan kanugrahan. Wazalika utawa mengkono-mengkono ingkare Mu'tazilah lan Qadariyah iku li syubhatin krana sawijining syubhat istaulat kang menguasai apa syubhat alaihim ing atase alladzina. Orang yang senantiasa ujub, memang ujub dari sononya dan senantiasa ujub. Mereka itu adalah orang-orang Mu'tazilah dan Qadariyah. Kenapa? Karena orang Mu'tazilah Qadariyah ini mengingkari berjalannya takdir dari waktu ke waktu. Ini Mu'tazilah dan Qadariyah. Ya. Jadi mereka berpendapat bahwa Allah ini menciptakan alam semesta ini seperti itu membuat jam. Jam wis dadi pasang baterai wis culno ngene mlaku dhewe. Itu pandangan Mu'tazilah dan Qadariyah. Bahwa Allah tidak melakukan intervensi dari waktu ke waktu. Sehingga kalau buat mereka kalau ada orang beribadah yaitu karena kemauan dan karena kemampuan pelakunya, bukan tidak ada faktor pertolongan Allah di situ. Itu menurut pandangan Qadariyah dan Mu'tazilah. Nah, kebalikan dari Qadariyah ini yang disebut Jabariyah. Bahwa manusia ini tidak mampu mengupayakan amalnya sendiri. Karena itu juga nanti tidak dihisab. Dia tidak mengupayakan amalnya sendiri. Soal surga neraka ya terserah Allah saja. Ini Qadariyah. Jabariyah yang kemudian juga disebut sebagai Murji'ah, Jabariyah. Ini yang ada di dalam sejarah, ya, khazanah sejarah perkembangan pemikiran-pemikiran di dunia Islam. Mereka orang seperti ini berarti ya ujub sepanjang waktu. Dia memang menganggap bahwa Allah sama sekali tidak melakukan intervensi. Nah, wasinfun lan sak golongan hum kang utawi golongan iku azzakiruna wong kang eling lillahi kedue Allah alminnata ing peparing bikulli halin kelawan sekabehane tingkah. Wa hum utawi azzakirun iku almustaqimuna wong kang istiqomah layu jibuna kang ora ya. Ujub sapa al-mustaqimun bisaen kelawan siji minal amali saing pira-pira amal. Wadhalika utawa mengkono-mengkono ora ujub iku libasiratin krana kewaspadaan. Ukrimu kang den mulyaake sapa mustaqimun biha kelawan basirah. Dimulyakake dening Gusti Allah, diparingi tegese. Diparingi sehingga mereka menjadi mulia karena dianugerahi basirah itu. Ya. Wa ta'yidin lan krana pitulungan khusu kang den khususake ya bina majhul khusu kang den khususake sapa mustaqimun bihi kelawan ta'yid. Nah kelompok yang kedua, kalau yang pertama tadi kan yang memang dari sononya ujub
senantiasa sepanjang waktu dalam keadaan apapun ujub terus. Itu yang kelompok pertama. Kelompok kedua ini kelompok yang sama sekali tidak ujub. Ya. Sepanjang waktu dalam keadaan apapun tidak ujub. Mereka ini adalah orang-orang yang istiqomah yang tidak ujub sama sekali dalam amal apapun. Dan itu bisa dimungkinkan karena mereka dikaruniai basirah oleh Allah, dikaruniai kewaspadaan, ketajaman hati, ketajaman batin oleh Allah, ya. Dan dikaruniai pertolongan oleh Allah. Wasalis utawi kaping 3, ya, iku hum utawi asalis iku al mukhallituna wong kang nyampur-nyampur, kadang ujub kadang ora, campur-campur, Nah, iki sekaruan golongane dapur ambar niku. Wa hum utawi mukhallitun niku ammatu ahli sunnati, umume wong-wong ahli sunnah wal jamaah, wong ahli sunnah wal jamaah. Itu ya dangtek, ya, tarotan yang dalam siji mangsa yang tabihuna eling sapa ahli sunnah fayazkuruna mongko eling sapa ahli sunnah minatallahi ing peparing Allah wa tarotan yang dalam mangsa liyane yaghfuluna lali sapa ahli sunnah fayujibuna mongko ujub sapa ahli sunnah, ya. Bidalka kelan mengkono-mengkono ngamal limakan ghaflati krana panggonane lali al-aridati kang apa kang kepranggul kang merangguli apa lali wal fatrat wal fatrati lan krana apa krana sela utawa pedhot fil istihadi ing dalam perjuangan wan naksi lan krana kekurangan fil basirati ing dalam kewaspadaan batin. Ada ya, ini umumnya orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah ini ya kadang ingat, kadang ujub, kadang ingat, kadang ujub gitu. Kenapa ya? Mereka ujub itu karena sedang lupa, ya. Tengah-tengah lupa dan karena mereka perjuangan mereka terputus di tengah jalan. Terputus itu artinya ya tidak terus menerus putus, nanti kumat lagi, putus lagi. Mulane ana sebutan tomat, bar tobat terus kumat ini mergo. Dan karena mereka kekurangan ketajaman batin. Fa in kulta moko lamun takon sira, kaifa hal qadariyatil mu'tazilati? Kados pundi tikaipun tiyang Qadariyah wal Mu'tazilah lan Mu'tazilah fi af'alihim ing dalam pinten-pinten lakune Qadariyah lan Mu'tazilah. Kalau orang Qadariyah Mu'tazilah itu terus gimana mereka itu? Mereka ujub seperti itu, apakah mereka dengan sendirinya rusak semua amalnya, hancur semua, enggak ada yang enggak ada pahalanya semua, ya. Fa'alam mongko ngerti sira anna fi dzalika sedune iku tetep ing dalem mengkono-mengkono mazkur ikhtilafatin pira-pira perbedaan pendapat. Taulah bahwa dalam hal ini ada perbedaan pendapat. Fakilah mengko den ngendikake innahu setuhune ujube wong Qadariyah lan Mu'tazilah iku muhbitun nglebur menghancurkan amal limakane iktiqadihim krana panggonane iktiqadi wong-wong Qadariyah lan Mu'tazilah. Ada yang berpendapat ya sudah ya memang hancur semua amalnya, enggak ada pahalanya karena iktiqad mereka begitu. Wakila lan den ngendikake ya layuh bitu layuh batu ora den lebur apa amalun ngamal bi'tiqadin sebab sawijining i'tiqad fil jumlati ing dalam gemblengan min firaqil islami saking pira-pira firqae Islam
pira-pira kelompoke Islam. Ya, yang lain berpendapat kalau ya ndak gitulah, ndak apa namanya, tidak otomatis karena dia pengikut satu kelompok lalu semua amalnya hancur karena itu, karena itikad dari kelompok itu, ndak. Ya, tapi gimana? Hatta yukhassa, sehingga den khususake apa kula amalin saben-saben amal bi ijabin kelawan ujub. Ya. Tapi ya tergantung setiap amal. Kalau ada satu amal kok disertai ujub ya hancur, kalau enggak ya enggak. Ngono iku kama anna atiqada ahlussunnati kaya oleh setuhune itikadi ahlussunnah iku layam nahu ora nyegah apa itiqad ahlussunnah al ujba ing ujub fi kulli amalin ing dalam saben-saben amal hatta yakhussuhu sehingga ngususake sapa wong hu ing amal bidzikril minnati kelawan eling peparinge Allah. Ya. Ya ndalah, ya dilihat dari amal per amalnya, bukan karena golongan kelompoknya. Ya. Bukan karena orang menyatakan ikut Qadariyah Mu'tazilah lalu karena itikad Qadariyah Mu'tazilah seperti itu lalu ya berarti orang ini amalnya enggak ada yang jadi pahala, rusak semua, enggak gitu. Ya tergantung pada saat dia beramal itu keadaannya bagaimana, apakah dia mengingat pertolongan Allah atau enggak. Kalau dia ingat ya enggak ujub, kalau enggak ingat ya ujub gitu. Ini sama dengan orang-orang Ahlus Sunnah, walaupun itikadnya Ahlus Sunnah wal Jamaah itu menyatakan bahwa semua yang kita lakukan ini berkat pertolongan Allah, ya nyatane ya wong Ahlus Sunnah wal Jamaah ujub pirang-pirang kok. Ahlus Sunnah wal Jamaah ya. Jadi itikad Ahlus Sunnah wal Jamaah itu tidak otomatis menghalangi orang dari ujub. Tetap bisa ujub ya, tergantung setiap amalnya. No. Ya. Apalagi golongan Ahlussunnah wal Jamaah sing muqallidun murni. Ya saiki kowe Ahlussunnah NU itu kan Ahlussunnah wal Jamaah itu. Aku wis ngaji Aqidatul Awam ya. Menurut akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu wajib fardhu ain ngerti sifat wajibe Gusti Allah, fardhu ain to. Nek ora apal sifat wajib Gusti Allah ora sah imane kan ngono. Ngaji Aqidatul Awam, Ya ora? Saiki kowe pengajian ning alun-alun, sak alun-alun webek, takoki sampean NU nggih, NU. Saiki takoki sinten sing apal sifat 20? Ayo jajal. Wong pira sing apal jajal? Paling-paling entuk wong 50 ngono wis pol-polan. Sing 10.000 wis ora roh dong dingi wis pokoke anggere anut ngono ae to. Lah apa terus ora sah imane kabeh ya ora ngono lah cah. Mosok Gusti Allah kejem temen ngono ya. Sing penting anut iku mau. Mulane Mbah Bisri biyen niku enak ngono. Sampean kabeh seneng kalih kula nggih. Nggih. Sampean purun ngakoni dadi santri kula nggih. Nggih. Pun salaman sakniki, salaman nggih niki wakil tangan sampean niki wakile tangan kula pun salaman nggih. Santri sampean nggih. Nggih, wis. Dadi ora usah kuwatir sampean. Beres pokoke engko nek sampean mati ditekani mungkar nakir ora usah wedi, ora usah kuwatir, ora usah kangelan ngapalno. Takoki apa wae jawabane siji. Sampeyan takoki man rabbuka, sampeyan jawab rombongan. Ngono. Man nabiyuka, rombongan. Ma imamuka, rombongan pokoke. Pokoke japae rombongan ngono ae. Engko nek mungkar nakire takok rombongane sapa? Sampeyan jawab rombongane Kiai Bisri mungkar nakire ben golek aku. Ngono Mbak Bisri. Kendele ngono sih.
Soalnya ngerti bahwa ini orang-orang muqallidun yang memang ya, pokoknya jagesang derek ngono ae. Naam, dan mereka menjadi tanggung jawab dari imam yang diikuti. Ngono. Naam fa in qila wallahu a'lam.